talou the. Kumna 25 nung morning tei ni, Poubauhmei Jisu Khrista puan the twmei tuang baanchara nunc ruina kaniw thuanc ku pilu swanna kaniw tuang baanchara guay tuang choir tuang pari gaymei tei kumna sa raclou the, daula nai zingbangc tei ni aniu khang pari gaymei. Niamhmei Meri kana ta, kiruai kuak khou zilou, kuay makmei pu zi bam e, ginswna kandih khou, mi kummei na sana hei, gumei pu kiu dai so, zat kathui khou than zau o, kakhou. 13 khou rui 23 nganv. Matthew 2 tuang 13 khou rui 23 nganv. Latpy rui Egypt thangc kaithi lei tatmei. Kaniw tei tat kanmei tang Poubauhmei tuang baanchara Joseph mang khou guangna sa the, Thau tho, ngana le kapui ta nduakna Egypt thangc pak tat tho. Ai rui sa dat mak san mi khou tei bam o. Gathering bam nunc neilana kai ra khou kai family lulumei hei hei. Ziri khou kadui kalim si. Atuang Bible hei ta di thu ta khou. Puam rok kadui hu ngam. Hi it tuang kalat tina. Anai thu la tuang ki Bible na ri tau kalat rok khou. Bou khan hok lou ra. Tei dala nung zi mang ti puan rai ni gay sui na kiu tuang. Alou, ni nu the, kuat ni nu the, kuat pang, overcoat ni gau lou the. Overcoat ni mi pi bum mi tuang the. Mei guay the kai lou, dui song. Thau de ngam mak rak na. Tuang ang ti tu, lou ni le ra, hui ka duang na. Bam di kai kai kha de ngam mak. Dui ni thu ha da rak tuang si. Nang rui nzianmei, aniu tuang swmei. Nang rui nzianmei, aniu tuang swmei.